Wszystko luzuje ładnie, tak? A potem pyk, pyk, pyk. A potem on to robi, kurwa, jak on to zrobi, nie? Ja bym sobie to chwilę, to kurwa cały dzień dalej tak kurwa. Zupełnie tego, Land Rovera. Jakie tu te się auta robi. Mam nadzieję, że dźwięk wykasujesz, prawda? Tak. Czekaj, bo to wideo najpierw.